Long live, long live. Lamsogo, lamsogo. Ang agi wngkha BJP ni booth committee ni secretary. Bumung khai? Ani bumung Malik Kumar Debbarma. Ang rajano tai Tipra Mothano hamjagwi ang Tipra Mothao jogdan rikha. Koi bwswk family phaikha? Aat poribar ni 20 quota. Bobo hai bubagra bo naharmungo phaikha mane? Bubagra wngkha Tiprasa ni bagwi dabi khaio. Hwnkhe ang khoroksa Tiprasa wngwi Tiprasa ni dabi no chajak ya hwnkhe amo gothok ya. Bwswk mwchang ya. Tiprasa dabi no naslewi selengwi tongkha hwnkhe amo Tiprasa wngwi achaiya no chugo. O ha saka o ang amtwi wngjak ta. Nwng tei tabuk phano BJP, mane tabuk phano phaiya ko nini je BJP khai tongnai Tiprasa rokno. Bo bahai kok kwchar muchung nini bising twi? Tiprasa jara je BJP khai tongnai rok, borok takbo phaiya ko, borokno phaina bagwi ang khabai khukbai koi hor jao. Tangwi hwnba chini dabi manani bagwi chwng belai khe nangkugo. BJP ni CM Roman horop riya rok hwnwi sai tongo, hwnkhe amo chwng bahai khe bono vote rina ba? Sorasori bo sai tongo Roman script riya rok hwnwi. Tai onyanyo je rajani je accord khaimani amorok bo riya wng tongo hwnkhe ba chwng bo asawi borokno vote rina ba? Amtwi bongni tomung chamungno nasigwino ang BJP tongna muchungliya. Raja chini bagwi se kabwi bo songram khai tongo hwnkha ang saichung saichung uansuk naimani BJP tongkha hwnkhe ang belai kheno rajano pap khaima hai se ma tongjago saichung saichung. 14 ni 19 number booth center o chini Rupri Tisa VC bai khopjak. O ward o prai 4 number ward, aat family ni 20 voter ni Tipra Motha party ni bana romlai phaikha. Hingke obono tini o bana romung ni bisingtwi borok swmai bo tangkha je phainai salo bubagrano logi rwnai, bubagrano thansa ni phanno teibo kwrak khainai borok bo, ebong 12 tarik ni je chongmari ni bagwi borok tini Tipra Motha party o jog rwi chini 12 tarik je chongmari tongmani oro andro sumari vote rwi bubagrano Tipra Motha party no kwplai khlainai.